Kje se ugasne to govno? Tle, meni se zdi, je tle, čak, kje se zdaj ugasne to govno, je vprašanje. Tle. Aj, čak. Aj, čau, brut! Kje se ugasne zdaj to govno? Kje se ugasne zdaj to govno? Tle. Aj, čau, vidimo se jutr 19:00, 19:00, mama srci se moje. Kje se ugasne to govno? Tle. Ja, se res. Kje se ugasne to govno? To sem hotel slišati. Chat, let's go, baby troll gang! Kje se ugasne res to govno? Ređi, ne možeš gledati kje se ugasne to govno. Kaj je za je? Daj sad, če se šti zdaj. Daj še enkrat. Kaj je za še enkrat? Joj. Če mi bi stream všeč, stisnite like! Če vam pa stream ni bil všeč, pa pejte na Instagram, pa lajkite zadnjo sliko. What the Čau, zdaj va. What the fuck? Kaj rečem zmer na konc? Ja to? Kaj? Ja še neki konc? Dej chat, dej Dej napiši. chat, napište vam kam. Dej Nik Meško, dej napiši v chat, kaj reče, fuck, reči me ročaru. A ja, kako se ugasne? Medtem, napišite prvo, kaj se napiše, pa zatem sledeče šupak, ker si Kje se zasluži. ugasne to govno? Ja, Okej, to sem vedel, jaz sem mislil, Ja, da ne, še nisi dodaš. vedel. Na moj Instagram, postavljam like to vse druge. Lahko loč, troll gang. Kje se ugasne to govno? Čau, kje se ugasne zdaj to govno? Tle. Fuck, bolano, kar zvukove dela. Uživite, burazi, moja mama sred. Troll gang! Ste mislili brez tega, kje se zdaj ugasne to govno brez jebanci? Aj, čau, pa hvala za subscribe, pa za donacije. Exactly, samo ahlin. Aj, mama sred. Troll gang! Pičku mater! Gasi to govno zdaj. Fuck. Ajmo, to je to, momci. Da. Čau, brat. Hvala vam, momci, kje se gasi to govno, tle. Hvala, momci, volim vas, Pero Martić. Če vam pa ni pejte na Instagram, Gasimo govno. Ajde, momci, punca prhaja full hitter. Veš, tle se pogasne. Da reč, kje se ugasne to govno? Ne bom. Preveč ona kulturna momca, ona ni v našem svetu, to morate vedeti. Zdaj vete, koliko je ura. Kje se ugasne to govno? Ajde. Tako da grmi content. Mama sreda troll gang, kje se ugasne zdaj to govno? Tle. Aj, čau. To je to. Troll gang! Kje se ugasne zdaj to govno? Tle. Aj, čau. Poserte se mi usta, to je to. Mama sreda troll gang, nači gang v Sloveniji. Vidimo se na trendingu, kukor razumeš 24/7, trendam od teden do teden, ne sem skozi zaseden, ne biti beden, kje se ugasne to govno, tle, okej, še marčno dan, mrš, okej, troll gang, out! Fakt vam čas, burazi, moj troll gang power, sem to la rečem, troll gang power, kje se ugasne to govno? Tle, gremo zdaj razfulkati internet skupaj, kje se ugasne to govno? Razvali! Polajkite vse slike! Kje se ugasne to govno? Itak da imam ekipo, Miki, don't fuck with me, boy, kad ti bom prišel v tro. Ajde, kje se ugasne to govno, res zdaj? Tle. Okej, čau. I love you, troll gang. Momci, to je to. Lepo se imejte, burazi moji, hvala vam. Drage! Sorry, kje se ugasne to govno? Zaderi se, ajde, zaderi se. Ne bom. Dej, Sem se že? ja moraš za troll gang. Troll gang! Tako. I like that. Kje se ugasne to govno? Tle. Momci, fukante share, like, da spoki dvakrat na trending. Hello darkness, my old friend. Zmer sem si želel biti lep. I've come to talk with you again. Nikoli mi ni rata. Because a vision Hvala za subscribe. Zdaj pa stisni na subscribe, kaš precar, ker si me zmotil pička mala. Še zmer nisem lep. and the vision Ne pomaga mi toliko subscribe. that was planted Ne pomaga mi in toliko my like. brain Več me ne pomaga. still remains Trollgen, režite me. within the Težko mi je. of Kaj težko? In restless dreams I walked alone. Pop filter diši. Po mojih jajcih. Streets of cobblestone. Ok, ne. Cajte da grem.
Propal sem. Ajde, Troll Gang, poberite se. Kje so ugasli to govno? Hvala vam še enkrat za donacijo, burazi moji, imam vas sred res. Ne, šala na stran, imam vas sred. Troll Gang out. Vidite si budilko, alo, alo, alo. Budilka. Kod je moj pop filter, motherfucker. Vidimo se v nedeljo, 19:00. Poz. Što vam tam? Kje se ugasne to govno? Tle. To sem še kaj pozabil. To je to. Kje se ugasne to govno? Tle. Let's go, baby! Ajde, čao, kje se ugasne zdaj to govno? Tle se ugasne. Ajde, čao. Imam vas najraj. Troll Gang! Ne smem se dreti v kljuru, 11. Ok, to je že fucked up. Momci, hvala vam. Vidimo se jutr. Jutr, 19:00 ob 7. zmenkarije. Fantje, pripravite se. Kje se ugasne to govno? Koliko smo vred, Troll Gang, majke mi, nerealni ste. Presežem. Tok pa smo vred. Tok pa smo vred. Šamarčino odam, momci, to je to. GG. By the way, 2400 lajkov imamo. Kje se ugasne to govno? Če vam pa stream ni bil všeč, pejte na moj Instagram, pero.martic, pa lajkite zadnjo sliko. To je to, momci, kje se ugasne to govno. Tle. Enač. Prsto je kurac. Šamarčino vam dam. Lepo se mejte, burazi moji, imam vas rad. To je to, vidimo se jutra 19:00. Aj brž zdaj! Šamarčino, marš, povrc! Povrc! Ajde, ajde! Kje se ugasne to govno? Jutr se vidimo 19:00, nači gang v Sloveniji. Tle se ga. Burazi moji, Troll Gang! Hvala vam za nerealen support, to je to, momci. To takrat. Pa. Uživite. Kje se ugasne to govno zdaj? Tle. Aj, čau. Kaj pa da bi res na streamu Kenju? Čakaj. Brat, kom je Kenja, fuck. Grem po labor in samo tle dam. Tle zakače mi Kenja. Jaz moram res Kenja, brez jebanci. Ne nam imel ni cajta ugasen stream. Jebo mater. Moram iti Kenja. Tony Montana, hvala ti, burazi moj, hvala momce sem za donacije. Vidimo se na Instagramu, pero.martic. Majke mi, resna stvar. Momci, hvala vam 100krat, imam vas najre. Majke mi, Troll Gang moj. Ful vam svarno, stisam te like, unika, še niste, gremo 1,8 tisoč. Imam vas najraj, buljazi, v bulju me bote. Burazi moji, hvala vam. Kje se ugasne to govno? Tle. Aj, čao, momci. Let's go, baby. Troll Gang! Kje se ugasne to govno? Tle. Aj, čao. A si še za Rijano? Sem za Rijano, zakaj? Kaj je to vprašanje? Zakaj sem za Rijano? What the fuck? Zakaj ne bi bil za Rijano? Wow, what the fuck was that? Momci, to je to, pejte vsi gor, navalite. Navalite, ajde, kje se ugasne to govno? Imam vas sred in šamarčino vam dam vsem posebej. Sisice male, poberite se zdaj, da vas ne vidim, na živce mi grete vsi. Kje se ugasne to govno? Ekipca moja lepa. Hvala vam za live. Kje se ugasne zdaj to govno? Tle. Aj, čao. Trending, baby. Trending, baby. Haha, swipe. Hype, malo. To je to. Kje se ugasne zdaj to govno? Tle. Aj, čao. Jaz sem moral kar zdaj po streamu Fortnite igrati. Da se čisto osnovno učim, majke mi. Koliko je drugače Fortnite glup game, jaz ne moram res, ne vem kako je lahko tok velik community za Fortnite, to mi ni jasen. A pač kaj, ne bomo zdaj o tem debatirali. Kje se ugasne to govno? Tle. Aj, čao, Troll Gang. Green Team, pozdravljeni. Ej, momci, koliko je cena majic? O majicah se bomo pogovarjali naslednjič. V nedeljo se bomo pogovarjali o majicah, ker moram še testirati. Momci, to je to, hvala vam za vse. Imam vas najraj, Troll Gang out. Kje se ugasne zdaj to govno res? Tle. Aj, čao. Kje se ugasne to govno? Tle. Aj, čao. Šamarčinu vam dam, vsem vam dam šamarčinu. Da zgrmimo takoj, prej začnemo, da bo 1000 lajkov. Znači prej sploh pozdravim top 5 nače motherfuckerje, da bo 1000 lajkov. Gremo to narediti jutr. Let's go, baby. To je to. Se vidimo jutr 19:00. Kje se zdaj ugasne to govno? Tle. Aj, čao. Troll Gang! For life, brat moj, mama sred. Kje se ugasne to govno? Tle. Aj, čao.
Let's go, baby! Gremo je Troll Gang! Aj, čao, momci, kje se ugasne to govno zdaj? Tle se ugasne. Hvala za support, momci, ima vas peroksidrat. Šamarču! Prš! Da vas ne vidim, kje se ugasne to govno? Tle, aj, čao, bude zelo. Glavno, momci, hvala, kad ste gledali, momci. Lepo se imejte, vidimo se jutr 17:00, da vidimo, kdo bo jutr bil prvi. Hvala za vse donacije, by the way. Lepo se imejte, kje se ugasne to govno zdaj? Tle se ugasne to govno. Budazi moji. I like you guys. To je to, Troll Gang, kje se ugasne to govno? Tle. Aj, čao. Baby, Troll Gang! Troll Gang! Pa hvala vam za donacijo vsem, momci, hvala vam za nerealne donacije. Da nam to pozabil, halo. Imamo sred, kje se ugasne to govno? Tle. V glavnem, momci, let's go, baby, Troll Gang! Ne smem se dret, ura je že čez. Instagram grmi, YouTube grmi, Troll Gang grmi, merch grmi, burazi moji. Jutr, 19:00. Ajde, čao, kje se ugasne to govno? Tle, aj, čao. Lepo se imejte. In kaj za na koncu se reče? Napišite v chat, kaj reče na koncu. Kdo bo prvi napisal, kaj reče na koncu? To ni zdaj boss pravilno, buraz, kje se ugasne zdaj to govno, brez jebanci? Tle, aj, čao. Aj zemlja ravna? Kaj smo dobili odgovor? Ni ravna. Okrogla je. Kje se ugasne to govno? Tle. Aj, čao. Ko, fuck, tema, boli me vse. Znači, momci, to je to, kje se ugasne to govno? Momci, Instagram grmi. Hvala subscribe. Hvala vsem za donacije, momci, majke mi, hvala vam za donacije, nerealno, majke mi. Ok. Momci, jutr se vidimo. 19:00, sutra ob 7. Kje se ugasne to govno? Tle se ugasne to govno. Veš kaj dosede kokice? Pornič, brez jebanci. Porniča gledati kokice. Brez jebanci. Kje se ugasne to govno? Tle, aj, čao. Priznajem na sve, samo pokaži. Moramo jutro spet nekaj drugega igrati, majke. To bo jako, ok. Momci, to je to. Kje se ugasne to govno? Tle se ugasne to govno. Let's go! Yeah, baby! Hvala vam, momci. Pokamo. Troll Gang! Vidimo se jutr, kje se ugasne to govno? Aj. To je to. Vidimo se, kje se ugasne to govno? Zdaj se tle ugasne govno. Aj. To je to. Truplo je na trendingu, to že vete. Mi smo na trendingu. Trending posod, Troll Gang posod smo. To je to, vidimo se na Instagramu, pero.martic. To je to. Jutr, 19:00. Kje se ugasne to govno? Tle. Aj, čao, burazi, še mančino vam dam. Pa na moj Instagram, pero.martic, Instagram poka, momci, Instagram poka, zdaj bo 25, ne spomnim koliko, 25.000, bom imel followerjev in sam, bom moral še en event narediti za 25.000, pa bomo pa tle dobili 22.000, 23.000 subscriberov, hitro rastemo, buraz moj, 100 na dan dobijamo, nima, v glavnem, kje se ugasne to govno, ne moram, ajde, imam vas sred majke mi. Hvala, kako sem podaljšal! Spodaj sem ne ve... fuck me. V glavnem, momci, hvala za vse. Troll Gang! Vidimo se jutr 17:00. Kje se ugasne to govno? To je to. Hvala, ker ste gledali. Troll Gang! Vidimo se, kaj se vidimo, nedelja 19:00. Itak pa skozi ob isti uri snija. Vse že vete, predno. Kam govorim, kje se ugasne to govno že, no. Se vidimo, čakaj še nekaj za konc, da vam dam. Kje se ugasne to govno? Kje se ugasne zdaj to govno, brez imanja? Fuck, bolano, kar zvokove dela.